Le chat errant. Le chat errant était fier. Fier d'être libre, fier d'être sauvage, fier d'être un vrai félin. Lui, au moins, il n'avait besoin de personne. Pas de maison, pas de maître, pas de règles. Il survivait seul, il chassait seul, il vivait seul. Et ça, c'était la vraie vie. Pas comme les autres, les chats domestiques. Ces chats faibles, confortables, inutiles. Le chat errant les regardait avec mépris. Pour lui, ce n'était même plus des chats, c'était presque des chiens. Il avançait dans la rue, lentement, la tête haute. Il s'est arrêté devant la fenêtre d'une première maison et il a vu un premier chat, assis sur un canapé, en train de regarder la télévision avec ses maîtres. Le chat errant a plissé les yeux. Comment peut-on se laisser aller comme ça? Un peu plus loin, il a vu un autre chat. Celui-là portait un collier rose, avec une clochette qui faisait cling-cling à chaque mouvement. Le chat errant a levé la tête, agacé. Il ne pourrait même pas chasser une mouche avec ce truc autour du cou. C'est pathétique. Puis, il s'est arrêté devant une autre maison. Encore un chat. Celui-ci était énorme, allongé, immobile. Devant lui, un bol rempli de nourriture. Il mangeait lentement, encore et encore. Le chat errant l'a observé quelques secondes. Non mais il a pas honte de manger comme ça. Ce n'est même pas de la vraie nourriture. Ça a l'air dégoûtant. Oh. Plus loin, un autre chat vivait avec une vieille dame. Elle lui avait tricoté un petit bonnet en laine. Un bonnet. Pour un chat. Le chat errant est resté immobile et a éclaté de rire. Pouah, alors là, c'est le pompon. Une honte absolue pour notre espèce de félin. Enfin, au bout de la rue, habitait un autre chat. Celui-ci dormait dans un lit, sous une couverture, comme un humain. Le chat errant s'est arrêté. Le chat dormait profondément, sans peur, sans bruit. Et voilà comment on perd tous ses réflexes. Tous les mêmes, faibles, lents, confortables. Le chat errant a continué à marcher, seul comme toujours. Un peu plus loin, dans une petite rue calme, il s'est arrêté. « Maman, regarde !» Un petit garçon était là, à quelques mètres. Il le regardait, curieux. Le chat errant a reculé immédiatement. Oreille en arrière, corps tendu, pas question de s'approcher. « Maman, viens voir, il est trop mignon !» Mignon? Le chat errant a plissé les yeux. La mère s'est approchée doucement. « Oh, comme il est beau !» Le chat a encore reculé. Ils allaient trop près. Le petit garçon a réfléchi, puis il est parti en courant. Le chat errant n'a pas bougé. Il l'observait, prêt à partir. Le garçon est revenu avec de la nourriture dans la main. Il s'est accroupi lentement et a posé la nourriture au sol. « Tiens, c'est pour toi !» Le chat errant a regardé le garçon, puis la nourriture. Le garçon s'est éloigné un peu. Il a attendu, silencieux. Le chat errant a avancé d'un pas, puis d'un autre. Il hésitait. Puis, doucement, il s'est approché. L'odeur était bonne, très bonne. Il a regardé autour de lui. Personne ne bougeait. Alors il a mangé, rapidement comme toujours. Mais cette fois, personne ne lui prenait sa nourriture. Personne ne le chassait. Rien. Juste du calme. La mère s'est approchée lentement. Le chat a levé la tête. Il était prêt à partir, mais elle ne faisait rien de brusque. Elle s'est arrêtée, puis doucement, elle a tendu la main. Le chat errant a hésité, puis il n'est pas parti. La main a touché sa tête, doucement, très doucement.
Le chat s'est figé. Il ne bougeait plus. La mère a souri. Oh, il est vraiment adorable. Le chat errant a fermé les yeux une seconde. Adorable? Personne ne lui avait jamais dit ça. Jamais. Le petit garçon souriait. On peut le garder? La mère a regardé le chat, puis le garçon. On peut essayer? Alors, la mère a attiré le chat dans ses bras, et sans savoir pourquoi, le chat s'est laissé faire. Pour la première fois de sa vie, il se sentait en confiance. Le soir, le chat errant était dans une vraie maison, avec de la nourriture, de la chaleur et de l'amour. Il s'est allongé sur le canapé pour se reposer. Demain, il repartirait. Peut-être.